Cardop Nilimonjerong Pipi Piniberta Arjuponita. APHL siasong atumpen langpher ahawar along Lok Sabha election aparman mai ke padupon. Lakha Crazy langpher constituency ke parlo Uttor Phonglok pet Jengbe arong along jangmi poni phai Crazy arni APHL siasong atumpen mai kang nipo. Mai along mai ke charipon langpher APHL si kongchunbang Komol inghi pensi mai charipon lo. Uttor Phonglok pet Jengbe arong along APHL si mai ke padupon along APHL si along lamjai sarpo angtong ingti kathar ahin pen kaning jepon ki rongrob arlo. Election aroi nangkele lua potsi BJP a sorkar atum job card orunodoi ration card pen chenglo ason pen BJP avot nangke hangji aphat lam nang bai doji lasi ilitum karbi akhe atum chepa ludu nang ilitum karbi akhe kejok wanji aphan APHL sia song pen MP election along kachepate dunjai kathar aphan ilitum ning isivet pen APHL sia song aphan vote jok pen ke ongdong avot pen jai kathar aphan MP anghoy pahai ponlote ilitum karbi akhe akisung jok wan popusi bang swamaya long Jepon. Akhir Juni jong si dulu kita cembek si non karbiang nong arat komat mat atum si ke korek lang ma atum nan li cuning ring tung lo pini laso kace song long laso song long itum kado veta epeng vet le itum to tip na li ka kita puver lo karbiang nong lu bang dak kece ke bi atum an ma ke duan hala tuma men ing than tu era phi bang ke tum BJP Congress ASDC PCC to jibung pring sita lam thiu jong le hai sita ini tum KC og VC og VC tin hai pokedi laso bang lam ave setan nona bang ke ing than thia prang bang ke laso party si pitin red bang la ke chok chiru lagi a the laso puta ke claim ji pan ke hang kong ke PCC song si hang kong andar le pini ke a potsi PCC song pan si pathenang ko padinang ko or pinang ko sini le chuning ring chung la pen nire tum setara pan ke lam chak chipi do mo jakong horang le long ko sita me la ke cari pon bami ko la lo tar pan lam chak do sarkar along ini lun ko jakong horang son je pharang bare di son do he aron re pen si jase met kira tum ta inside ning so putha ba ke chu ge dam tang MSC election of sita me di dam long hang ke hai pin ke cheng lok ong dung mo sing ti mu tum go penali ko son se ko pon dak le pang dak tang lu pu tang te sarkar khi ke anong le lo di non ke to bong tum ta seta hala sut ke Tuliram long hang ke hai la pen hala hai mo sing ti mu ala ke hai tum bang ke sarkar gari pen si ha di sia hem an dam chok di dam chok sini ni hala soda je songon dur lo nili tuma pan bang ke candidate lo sita na palu dong le alang tuma bang ke dud long CM ke kalilu mati code of conduct pang dak tang lu pulo tang la ke rara tum ke akimi gang wai tu po por lo la ke jut elo ha sang hoi jut elo seta je pharang bom la si non le phota code of conduct pang dak elo sita sarkar ki pen rara phan kapar I ka pamang huji pu bang ke la ke chok cha ron ril la ke si rara tum bang la ke insai nang po la ke non police army ke alang le tumari teng si CBI di mati seta la hello rat do nai po thek la hello tiyo jakong long dolo protang te aron re claim ta claim pu aning hangling lo seta kang sai ke rat long jakong du mati nangli kang sai bang ke perem dat nang po la hello kang sai lo vote pipe dat nang po la hello kang sai lo ing ton nang ne ing thi nang ne jok nang ne theng nang ne vote pipe dat no la hello kang sai lo la si rara tum la ethe bang ka chini pam me nang po komat ma ke chok che komat ma aron re ke claim rar phan chong thui chobai ka chene ka tuma phan bang ke insai nang po pulutang te la ke vote ki pipe hello kang sai la pen ahok pe tum han ke claim nam tum han kang vai pulutang te la ke vote ki pi hello la hello arni lo gente arni ke thena yani lo vote pi arni ke la si duk ka besita me kar biang long rap det in kore trok arni bang ke hempen bar vek nang pini ke det dong ke farman pura la soni bang ke ne tuma song hem pachini ri bang ke la KC arjan napir arjan long vote ki pen etuma song EPHC pen ke thodun sa je ka tha pan pai pachin ning pen ra phan chuning ri la Phuloni constituency Congress atum penta Congress candidate Joyram Ingleng aphan kangthum karni ajai me kedingpon Phuloni constituency arat atum pini theman arni MP pen kachepate dunjia bang phu Joyram Ingleng aphan Phuloni Harmon Club along kangthum karni asai kedingpon
bang so kang thum karne amai long aluhi aman pen Robi Kumar Phangcho Dorsing Singner lapen Sonjit Teron lapen penang an ke the kiding atum chetong dun si kewang JMP kelik ahut ke CPI mel asong penta Congress along si jakong cherap dun polasi BJP asong aphan ke parem vek akenang sot lopusi Robi Kumar Phangcho pen maya long ningjepon son thak thak si MP candidate Joyram Ingling penta maya long kaning jepon ki non kewang jar ni diphu along Rahul Gandhi aphan ke pawang vek ji aphan bor ipon bom lopusi maya long ningjepon lapen ilidum Congress asong jong si nang ke hailo pulote kaching thor amu patang eji lasinon ke wang ji jangmi poni phaing kora trok arni ke anu tinta Congress aphan vote ki pi akenang sot pusi rada phan chuning riponlu bang swamai long BJP lapen APA chalsia song pen COC bang thongkep so se bang phu bang phia tum Congress along chepa okdun phuloni pen oroning ti kathar Karbiang long news ini bang anak abang kubang kisi nak cakap. Ang pa ogdon kay nang si ogdon gi bang ado. Batay ken na metingong si along rano. Ini boko. Ini boko paista. Sana le ko an. Sana le ko an wood long ji pu ini nang le ning ke ka 3 lakhs plus. plus. Lepas nang le high date ko pilo sare klan frank cheng je la. Ma bang cheng dia bang ke ile to ma isu do. Isu bang ke isu bi bek ko. Sa claim pon to isi socio economy kapan socio culture. La so bang ke isu amukha ke mateta ke so tak alam bang ke article 244A implementation. La so bang ke to ma song jasa ko ta di chaklo Rahul Gandhi kita nang implement pipo ni pi alam chak ni papleng tikang ko bang yerlo. La so bang ke special agenda si tenko. Trong benar ji bang. Rongman pi aklam along BJP asong pen election rally amai ke paman pon nijang Karbiang long lakha hini Amri constituency ke parlo Rongman pi aklam along jangmi poni phai krei CR ni BJP racharia tumpen vote kerek amai ke paman pon bangso vote kerek amai along aluhi aman pen Dr. Tuliram Ronghang pen chenglok MP Horen Singbe local EMDU fing maslaya tum sitami chetongdun Maya long jasmet non ke wangji MP election BJP party pen ka chotoidun abang phu Omor Singh ti swaphan ke ongdung avot pen kapa hai ponji aphan si kem Dr. Tuliram Ronghang ahin pen amri ara aphan than pari tikang som sipini bang swamaya long kaprek a political party pen COC BJP song along chepa okdon rinti bang suka chepa okdon atum aphan si kem Dr. Tuliram Ronghang ahin pen dengpon Maya long mai phu Bijoy Teron pen mai chepahem phu ponsi Amri Mondol President Saben Inghi VDC Chairman Sart elect hia tumpen chepaduk si mesen pen simai pachun ponlu Amri pen Hemari Bongrung Karbiang long news Teron long 4469 adake 915 pen simas lai dame Elvin Teron ke election jugat pen 469 ke angka इनके कांग्रेस अच्छी दोला हमारा कितने एपीएसएलसी तुम्हारा कितवान अंक तो नंबर आप के सोचने घुमा ताकि अम्बी कंसेंसी का में सीएमएलए कंसेंसी का में उनके दादी सम अम्बी दे रफान से पुलिस की ये था इनको को है ना ताकि हम लोग ने गवर्नमेंट पुलिस की असोन से जाके बिनु सबको फुल फजर बिनु सबको भागने के कॉन्सेप्ट जितना है असि टुआर्ट में फॉलो दैट गुरी पेन डाका रंगजांग फमान असो टुआर्ट में इपु पेलो प्राप्जिन पेन कॉन्ट्रैक्टर डाका चेक लाया से एंडिंग टेक्नोलॉजी बिटो के निरंग RCM Foundation de vothongaji mati parokhwa along ketalon pon Pinibangso Foundation de pacheton pen vothongaji namghor along thengpi aklim tami ipon lapen munit atum ke sokyun e ahut vi kenang sot ahut vi kelong ponji aphan tami blood donation camp tami pedupon Bangso avi blood kelongji aphan online along registration dunpen kenangji ahut vi tami long ponji puta RCM receiver Robindro Sil pen pangdak pon
la pente soarlo atum akisung mati kedo kethak kachapang thirji aphan hygienic ahormu kn ponji aphan soarlo atum pen teklang ponlo antarta RCM Foundation de arni ahut rong arlo atum aphan ake joy pen hormu ronpon si bangso ahormu kn pen ko an ki mema ang thek kelong ponji aphan ronponlo Antarta ilitum arnivang ke chokijun ahormu penchenglok chinglu chingthi soarlo atum chepang thirji ason mesen ahormu tami vothunga ji parukhwa ahithialong RCM pik along humri dampen longpon igji RCM pandon si ambe somdi long nali tum ladak press manali tong gem thegapot nilihim kan kita menali tusang pangama ko diri asipini ilitum dak nomati ang kangaro parukhwa bajar along RCM gitu bhan ne kangpu pon bangso adukana thengno pini bangso ke talon pon ala nilitum bang rapet alang ni Bharatiya Janata Party district is Karbi Anglong amen barsalang ni titi mung ake hai lapen du thulang ilitum along dak nomati long ex mondor president alang li probin terona ke hai lapen du thulang RCM along keja ponlin pini bangso ke talon pon along ake hai Gobindo Sil lapen Minaksi Bora ake hai pi alang litum nilitum phan dak pini bangso aphan son delong nilitum phan pini nasi tong dunai pu bangso nang kahang pon mate pini bangso kangpu long nang kahang pon thek thot pan nilitum mahil pen sila melang phan choro lo lapen pini kopia posila dak athik pi lama bang ke litum chethan ponang kok po mate media long kita me pachini ponang kok po lasi pini alang litum soni si ke dengpon isia bangke ilitum la blood donation lapen thengpia rong ke lasi la ilitum la blood donation na bang sitame ilum Karbiang long sitame asitin hong othon sitame ke dengpon lo sitame ilitum pini theglong lo RCM company pen sitame laso ke dengpon thega pot ke lang ni tufan choro bek nei lapen Karbiang long long mang ke ilitum pini la parakhwa long si kibi pon cheng lang posinili thegdun lo sondak taksi thengpia rong ke sitame nona kai din ke langroi langjen inglong sitame thengpi thengphang ke non ka avedelo tasi non lahaya the pn pen pini parakhwa nam ghor long sitame thengpi ke asai sitame dengpon lo lapen pini bangso thengpi edet pen lapen la ivi ki pi kichi pidun laso arisison sitame lang li dengpon da sitame litung ladak RCM long ko pi hormusi kemisen pen litum non akai long ake me ki use ponima athe non akai din ke har hormu sai de lasi jang thu pen chenglok ke cho hormu dali pen chenglok alang litum la RCM hormu cholo prote la hai pen sitame okran ke me thekjia phase alang litum la hai hormu ke deng ponmo ase alang litum phan churo wek nei an social litum la so awareness bang atok anota pon thek nei kusini lina litum atheng no pini media long pachini kon Dolamara Range Forest Staff Saiki Atompen di Phulu along Thengpi Kene Ponlong Lakhaigora Trok Dor Bagori Mesi constituency ke parlo Dolamara Range Forest Department pen inut Thengpi bepari kaike ta ajo anar lo Thengpi kang hupen Karbi Anglong pen angtan ke papar pu birta long si Dolamara Range Forest Department Forest Saiki keton kelang do de sang sepen ajo jangmi poni phai kep arni inut uphel bora maina pu sabjuri asor pu abang phu Thengpi ke ponbom ahut nep ingnang dun cheklo sitame simang humeme alam abangke inut uphel bora maina ke Dolamara Forest Department adung het juri asor pusi chini pamelu sitame Forest Department raikom saiki atum Thengpi ke ponvek abang phu aphan kenep ingnang thek thilapen isining dok meme alama bangke non het jong si karlitang rovel ronghang aphan sitame komat ni bang phu apran armut tekang detlu bang samunit sitame non puanta karlitang rovel ronghang aphan apran karmut det abang phu aphan sitame nep ingnang long pami milang Lapuson soluk sodak apora hut sitame Karbi Anglong Dolamara arat aphat lang plot pensi Thengpi kang hu inut uphel bora maina ke Thengpi kang hu ington te lake Karbi akhe aphat lang plot asai si claim lo sitame Forest Department raikom sai khiatum nep ingnang hai hesi langding lapen joy pen berta ke long ateng pulote kedam tang karlitang rovel ronghang apran kedam anung ve sitame Thengpi karbar ke claim atum aphan Forest Department atum hanglapsi meeting sitame kepa do pusitame ongdong arat atum chini dunlu Meeting joddet pen hem chedam bom ahut se karlitang rovel ronghang sitame apran damnang koklo bang swateng pulote Thengpi kang hua tumpen Forest Department atum arlo joy pen kacherap dota hai pu serat atum pen chethan bonsai
Nihanglang Sopathua Klam along Bharatiya Janata Party MP election rally amai ke padupon. Jangmi poni phai kep ar nila khakre plikor kanthi constituency apharman langlok so nihanglang Sopathua Klam along BJP a party atum MP kilik apharman vote kerek amai ke padupon. Labang swamai along Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang lapen MLA Dorsing Ronghang MLA Bidya Singh Ingling MP Horian Singh be lapen Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso Chetongdun. Mai long non ki wangji MP kilik along BJP pen ka chotoi dun candidate Omar Singh Kiso Phan Ongdung avot pen pahai vek lonang pusi mai long ningjepon. Mai long Congress a party along Kroibang Phubang Phila pen APA Chelsea along ke Kroidun abang Phubang Phiatung Ongdung BJP a party along chepa ogdon si korkan thi pen ho or pidun. Non malom BJP kilik nangte bokbom ajok prekjam rachari asong dode sangsi mena a party a phan chepa hai thekji a phan atok anu rong rup arlo anta MP kilik vote kachorek atomon ham hepin chenam. Samilang sopen longba morning tea Karbiang Long News. আজি আমাৰ প্ৰতিলং কৰকান্তি সমষ্টি সুকেই কোনে পোৱা সকলো ত্যাগ কৰি আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ যোগদান কৰিছে গতিকে কাৰ্বি আংলং আজি আপোনালোকে জানে সহজ সৰল যে সকলো জাতি জনগোষ্ঠী মানুহ বসবাস কৰা ইয়াত সহজ সৰল গতিকে ইয়াত মানুহে মিছা কথা ক'লে বেয়া পায় গতিকে কংগ্ৰেছ আৰু বেলেগ বেলেগ ৰাজনীতি দলে এই বহুতবাৰ মিছা কথা কয় নিৰ্বাচন আহিলে তেওঁলোকে গাঁৱত আহে কিন্তু নিৰ্বাচন শেষ হোৱাৰ পিছত তেওঁলোকৰ গাঁৱত নাহে গতিকে সেইবিলাকক গোটেইখিনি কথা গাঁৱৰ মানুহবিলাকক বুজি পায় বুজি পোৱাৰ কাৰণে আজি ওলাই আহিছে দিনে দিনে প্ৰত্যেক দিনে আজি ৰাতিপুৱা ডিফুতে তাতে বহুত ব্যক্তিয়ে যোগদান কৰিছে কংগ্ৰেছ আজি আপোনালোকে এতিয়া দৰামলা কনষ্টিটুৱেঞ্চি তাত যোৱাবাৰ 5,000কৈ অধিক 5,790 490